Kata penaruh, mejuah-juah i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan Dibata si enggo naruhken ras mempersadaken kita pulung i bas peken kebaktian keluarga berngi si peteluken enda. Berngi enda kita ipersingeti maka kesehaten e bagin si penting i bas kegeluhen manusia. Kesehaten kula mbelin kal kawitenna ras kesehaten pertendin manusia. Duana e radu engkuhi. Erkiteken si e, maka i bas njagai kesehaten pertendin, harus ka pe ijaga kesehaten kulanta. Gelah banci kulanta enda pe sipakeken lako muji dingen memperliaken gelar Dibata, mari dage sipesikap pusuhta, alu radu ras kita ertoto. Mari kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu, Tuhan, i bas berngi peteluken enda, berekenndu denga kami kesempaten guna muji ras mbegi katandu, Bapa. Kam si memberkati ibadah pekan kebaktian keluarga kami enda, Bapa, gelah kai kari si sampaiken arah serayandu pendeta kami banci jadi gelemen i bas geluh kami, Bapa. Bapa, ajari pe kami gelah tetap setia ngikuti pekan kebaktian keluarga enda, Bapa. Serahken kami ibadah kebaktian pekan keluarga enda arah gelar AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat ras Penebus dosa kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina si iengkelengi Tuhanta Jesus Kristus, mari dage radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 205 ayat 1 seh 2. Senina ras turang, mari sibengketi kebaktin pekan keluarga wari si peteluken enda. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kata Dibata si jadi bahan invokasionta i bas wari enda, ibuat i bas kitab 3 Johanes bindu 1 ayat 2. O temanku si kukelengi, ertoto aku gelah kai si mehuli jadilah man bandu. Janah mejuah-juahlah bagi kueteh maka kegeluhen pertendindu pe mehuli. Sipuji Tuhan, arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 412, ayat 1 ras 3. Pujin kerna pemere Dibata man manusia silakoken alu responsoria. Dibata meteh kerina geluh manusia. Ietehna kerina sura-sura manusia, dingen katawari manusia kelsehen. Dibata kap ulu pengarapen manusia, si mereken kesehaten kula ras pertendin man manusia. Pujilah Tuhan, o kam tinepa Dibata. Pujilah Ia arah perbahanenndu. E maka sipujilah Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 424, ayat 1 seh ku ayat 3. kinilangasupen manusia njaga kesehaten silakoken alu responsoria. Dibata nepa doni enda alu mehuli. IjadikenNa si nasa lit guna kiniulin manusia i bas doni enda. Ngaku kami Bapa, erkiteken kerana perkara piah si mehuli e dungna salih jadi kiniulin i bas geluh kami. Pangan si ndube jadi kesehaten man kami, kedungenna jadi penakit erkiteken kerana perkara. Alemi min kami, Tuhan. Dibata mereken pemeteh man manusia, gelahna pentar i bas njagai kesehaten kula ras pertendinna. Ngaku kami, Tuhan, megati la ipake kami pemeteh si berekenNdu guna njagai kesehaten kami. Iasapken kami rusur gegeh si lit bas kami. O Tuhan, alemilah kami. Marilah siakuken tole kinilangasupenta, jaga kesehatenta i lebe-lebe Dibata. Arah ende-endenta, kita ende-enden nomor 323, ayat 1 seh ayat 2. Padan Dibata man manusia. Kata Dibata si jadi pergegeh man kalak si erpengarapen man Dibata. Nina, "Tapi Aku kap si pepalem kam. Aku si nambari lukandu. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda," nina Dibata arah kitab Jeremia bindu 30 ayat 17b. Malem kal ate kalak si tetap nggeluh erpengarapen man Dibata. Erkiteken si e, mari dage sipuji Tuhan alu ngendeken kitab Ende-enden nomor 402, ayat 1 seh ku ayat 3. Gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Kitap 1 Timotius bindu 5 ayat 23. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Ola kam minem lau saja, tapi inem pe sitik anggur, maka sikap beltekndu, sebab megati kam sakit. Seh i jenda Kata Dibata si jadi bahan ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ope denga kita ndengkehken Kata Dibata i bas wari si sendah, mari dage sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami, Bapa, enggo banci ka kami bengket ku bas kebaktin Pekan Keluarga i bas berngi si peteluken. Bapa, ketesik nari ate kami megiken KataNdu bas Pustaka Si Badia, si jadi gegeh man kami guna tetap njage jabu kami, gelah jabu kami mejuah-juah. Ope denga dekehken kami, Bapa, KesahNdu si Badialah si tetap ngkuasai perukuren kami, gelah ngasup kami ngangkai KataNdu. Alu bage, Bapa, KataNdu si tetap mpelimbarui kegeluhen kami, gelah banci bagi sura-sura Tuhan saja. KemahenNdu e pe, Tuhan, si dem alu kekurangen, e perlengkapindu alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ngasup pe kemahenNdu enda nuriken KataNdu bagi sura-suraNdu saja. Ngerana Kam, Bapa, enggo sikap kami megiken KataNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Masmur bindu 38 ayat 8 seh ayat 18 si jadi bahan renungenta i bas Pekan Keluarga berngi si peteluken enda. Masmur 38 ayat 8 seh ayat 18, bagenda kata Tuhan. Pertoton i bas kiniseran. Dagingku ngindet erkiteken pinakit. La lit si mejuah-juah i bas dagingku. Ngalah kal dagingku dingen lanai kal lit gegehku. Pusuhku getem, ndehereng aku ban suina. O Tuhan, tehndu kap kerina sura-surangku. Kelsehenku pe terbegi man bandu. Pusuhku debet-debet, keri gegehku, matangku pe enggo seleng. Teman-temanku enggo lanai lit si ndiher ras aku. Perbahan ugahen dagingku. Kade-kadengku pe nadingken aku. Kalak si atena munuh aku pe itogengna siding. Gedang-gedang wari, si jahat saja irencanakenna guna ncilakaken aku alu tipu si jahat. Tapi aku desken kalak pasek si la erpemegi, desken kalak pekak si la banci ngerana. Tuhu aku desken kalak si la erpemegi, janah erkiteken si e la banci nogani. Tapi, o Tuhan, Kam saja kap pengarapenku, dingen Kam kap Tuhan Dibatangku, ngaloi aku. Ola pelepas imbang-imbangku ersenang-senang sebab kiniseranku. Ola pelepas ia meganjang ngerana erkiteken kinitalunku. Menam aku guling, janah lalap mesui kuakap. Seh jenda kata Dibata si jadi palas renungenta i bas Pekan Keluarga berngi si peteluken enda. Kekelengen Tuhan, tema si ibereken man banta bas berngi enda, e me jabu si mejuah-juah. Kesehatan keluarga, perukuren ras kula. Kekelengen Tuhan, i bas piga-piga kali ilakoken kebaktin, baik e perpulungen jabu-jabu, ntah pe PA Moria, PA Mamre, PA Permata, ope denga lit COVID-19, sangana pulung megati isungkun kai saja kin si jadi topik doa syafaat. Janah topik so doa syafaat e si pemenana kal biasana e me kerna kesehatan. Kerna kesehatan. Kesehatan jabu, orang tua i kuta, bage me rusur si jadi topik doa syafaat e. Artina kai kekelengen Tuhan enda ngatakenca maka kesehatan e jadi prioritas i bas kegeluhenta. Amin gia perlu pe sisadari, gua pe kita beluhna njaga kesehatan, e la terelakken bahwa tubuh kita suatu saat pasti akan sakit. Adi reh pinakit ku bas daging kulata enda, kai nge responta adi reh pinakit e? Sendah sibahas enda kerina. Kekelengen Tuhan, nats kurbahta sendah i bas Masmur 38 ayat 8 seh ayat 18 enda, e me salah sada Masmur Daud, si isina e me pertoton sangana sakit. I bas pertoton e banci siidah kiniseran si nihadapi pemasmur sangana ia sakit. Si pertama, adi sinandai i jenda maka daging kulana kote. Ngalah kapna dagingna, lanai ergegeh. Enca adi sinandai i jenda maka pusuhna pe erdebet-debet, mata seleng. Em kepeken situasi fisik adi kalak sangana sakit. Kekelengen Tuhan, kuakap adi sangana sakit ntah kita pe bage. Situasi si bagenda pe rusur terjadi man banta adi sangana kita sakit. Jadi em kiniseran si pertama si ihadapi pemasmur sangana sakit. Enca si peduaken kekelengen Tuhan kepeken labo saja fisik si sakit, labo saja kulana e sakit. Tapi adi sinen i jenda ndai, maka si nialami pemasmur lanai lit teman si nggit ndiher ras ia. Kade-kade pe nadingken, kade-kade pe nadingken pemasmur. Lanai lit si mediate sangana pemasmur enda sakit. Adi lanai lit si mediate, biasana si iserang enda perukuren. E makana situhuna adi kalak sakit si perlu ibereken e perhatian. Alu cara sidahi ia. Adi genduari situasi si bagenda ianjurken pemerintah, la banci dahi adi kalak si sakit, terkhususna si positif COVID-19. Adi la banci dahi, ertelepon, nungkun berita, gua beritana si sakit e. Perban kekelengen Tuhan, perhatian e sangat diperlukan. E maka ulanai ka min si jadi perdebaten rusur sangana sakit e, sekai nge adangen, piga wari ia sakit maka ngaloken adangen, enda enggo lanai bo man perdebaten. Tapi si jadi si genduari harus silakoken, janah e si terpenting kal adi lit senina turangta sakit. Kontak, baik secara fisik maupun secara virtual. Perban e genduari si iperluken kalak si sakit e. Pemasmur getem kal kapna, erkiteken kade-kade pe lanai nggit ndiher, enca teman-teman e pe lanai nggit ndiher. Jadi enggo kapna aku sekalak age. Jadi kekelengen Tuhan, pemasmur i bas ia ngalaken pinakit, la si sakit e kula ras ukurna sakit. Kula ras ukurna sakit. Jadi, biasana pe adi kula e sakit, lit nge pengaruhna ku bas perukuren. Perukuren pe sakit. E makana nina, di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. E makana penting kal kepeken kesehatan e. Amin gia, singetken kami sekali nari, gua pe kita njaga kesehatan, pasti kita tidak pernah lepas dari yang namanya sakit penyakit. Jadi kekelengen Tuhan sakit e ibarat sada pengingat, alarm ningen kin, me bage. E makana man banta kerina, adi lit sakit ertina kai, e penginget maka lit si la beres bas kulanta e, makana kita sakit. Lit si la beres bas kulanta e, makana kita sakit. Penyebabna banci arah gaya hidup si la sehat. Banci penyebabna arah gaya hidup si la sehat. Contohna, banyak merokok, banyak minum alkohol, banyak makan makanan berlemak, kurang makan sayur dan buah, kurang olahraga. Enda kerina gaya hidup si banci erbansa kita sakit. E makana kune kita sakit, ini pengingat bahwa ada yang tidak beres dalam tubuh kita. Penyebabna, penyebab si la beres e kai? Gaya hidup yang tidak sehat. Bagi enggo turiken kami. Em penyebabna, gaya hidup. Enca si peduaken, engkai maka la beres kulanta e, carata rukur pe la sehat. Selalu berpikir negatif. Selalu berpikir negatif. Cirem pe kalak, perukurenta. Tawa kalak, perukurenta. Ngandung kalak, e pe perukurenta. Selalu kita berpikir negatif. E makana cara rukur la sehat, e pe banci menyebabkan kulanta e pe la sehat. E makana si peteluken, janah e ka akap kami si terpentingna kal, hidup spiritualitas yang tidak sehat. Adi ngerana kita masalah spiritualitas, berarti komunikasi dengan Tuhan sudah berkurang. Hidup jauh dari kehendak Tuhan. Itu pun bisa menyebabkan penyakit. E makana kekelengen Tuhan, adi reh pinakit, kai dage si harus silakoken? Adi reh pinakit, cek kesehaten kulanta. Cek kesehaten kulanta, e pertama. E si peduaken, cek ka hubungenta ras Dibata. Ntah lit si terganggu. Ntah lit si terganggu dalam tubuh kita, ya. Cek, mana tahu ada yang terganggu dalam tubuh kita. Atau ada yang terganggu juga dari hubungan kita dengan Tuhan. Kenca enggo sieteh kai si salah, pesikap si salah e. Adi kin si salah e me kesehatan, e me kulanta si salah, adi lit pantangen si man pangan, ulanai sipan pantangen e. Ulanai sipan pantangen e. Genduari virus COVID-19 enda erbanca kita wajib pakai masker dan cuci tangan. Adi enggo bage ka anjuren, si perubahi gaya hidupta. Ke mana pun kita, kalau keluar rumah, pakai masker dan cuci tangan. Adi e ka kin anjurenna, gelah kita banci sehat, kenapa tidak itu kita lakukan? Bage kang, adi kin spiritualitasta si sangana terganggu, ya coba jalin kembali hubungan yang baik dengan Tuhan. Tetapkanlah kita hidup dalam firman Tuhan. E ka cara pesikapsa adi spiritualitas si sangana la sehat. E makana kekelengen Tuhan, arah kata Dibata si seh man banta i bas wari sendah, jabu si mejuah-juah, kesehatan keluarga, perukuren ras kula, adi terganggu kesehatan e, cek. Cek kesehatenta, cek ka spiritualitasta. Adi kin siakap kesehatan e meherga, jaga kesehatan e. Si banci njaga kesehatan kita. Dikune kita sakit, cek kesehatan kulanta, ras cek ka hubungenta ras Dibata. Adi lit si salah, pesikaplah si salah e. Gelah alu bage, jabuta e me jabu si mejuah-juah bagi si niarapken Dibata. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa, pemasmur enggo ndai ibegi kami maka tupung ia sakit, Bapa, igejapkenna maka lit kepeken hubungen si salah ras Kam. E makana mindo ia gelah ialemindu salahna. Bapa, kami pe selaku anak-anakndu, pasti kami pernah mengalami sakit penyakit. I bas kami sakit e, Tuhan, si harus ilakuken kami, cek kami lebe hubungen kami ras Kam. E maka cek kami ka kesehaten kula kami. Gelah alu bage, Bapa, arah enggo ieteh kami kai si salah, erpengarapen kami man bandu, gelah arah si kena Tuhan, banci sehat mejuah-juah kami. Bapa, pegegehi kami guna ndalanken katandu, pegegehi kami guna kami tetap sadar untuk bisa menjaga kesehatan, perban kesehatan e meherga kal, Bapa, si banci njagasa kami. I bas kami ngasup njaga kesehatan kami, la banci lang Tuhan, e artina kami anak-anak Tuhan si nggit ngkelengi daging kula si enggo berekenndu man kami. Pegegehi kami guna ndalanken katandu, Bapa. Bas gelar Anak Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Genduari, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken rasuli, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si guda-guda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si seh rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta bagenda nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, selaku makhluk si rukur." Tupung siendesken persembahenta, mari dage sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, siendeken kari ayatna si pemena ras ayatna si peduaken, ibabai pemusik ras song leader. Genduari, mari sipebelah ukurta ras kita ertoto guna persembahan bage pe siapatta. Ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas lias ras keleng ateNdu, banci ka kami ngelakoken kebaktin pekan keluarga kami i bas berngi si peteluken enda. Tuhan, meriah tuhu, banci kami ngelakoken kebaktin amin gia harus kami make online YouTube enda, Tuhan. Bapa, pasu-pasuNdulah gelah kebaktin enda, labo saja kami muji ras pebadiaken gelarNdu, tapi arah kebaktin enda banci tetap ipelimbarui kegeluhen kami bagi sura-suraNdu saja. Tuhan, ndai pe tanda riah ukur kami enggo ipepulung kami persembahan kami. AlokenNdu Bapa persembahan enda, gelah jadi persembahan si merim ras si ngena ate Tuhan. Si tading pe bas kami, Bapa, ajari kami makeken kerina pemere-pemereNdu, gelah kerina pemere-pemere si enggo ialoken kami, tuhu-tuhu, Tuhan, banci ipakeken kami guna mpermuliaken gelarNdu saja, Tuhan. Bage pe bas wari sendah, ertoto pe kami, Tuhan, secara khusus kerna jabu kami. Kamlah tetap si njagai dingen si ngajari jabu kami, Tuhan, gelah jabu kami pe tetap nggit jaga kesehaten, Tuhan. Adi la kami si njaga kesehaten kami, ise nari ka? E makana Bapa, persingetiNdu kami lalap, gelah kami pe tetap banci hidup dengan sehat. Gaya hidup sehat me ipakeken kami bas jabu kami. Bage pe Bapa, labo terjeng gaya hidup sehat si ipake kami, tapi jabu kami pe, Tuhan. I bas ate kami njadiken jabu kami jadi jabu si mejuah-juah, tetap kami memperbaharui kiniteken kami man baNdu, memperkuat spiritualitas kami, Tuhan. Alu bage, Bapa, banci ka jabu kami enda jadi jabu si mejuah-juah, si tetap njadiken Kam, Tuhan, jadi ulu kesehaten kami, Bapa. Bapa, i bas wari sendah pe, Tuhan, ertoto pe kami, gelah Kam kalah, Tuhan, si tetap ngajari kami kerina ngawani perpulungen GBKP, i japa pe kami ringan, gelah kami pe tetap ngasup memberlakukan kebiasaan baru, gelah mejuah-juah kami, Tuhan, gelah kesehaten e pe lit i bas kami, Bapa. E makana, Tuhan, ajarindu ka kami, gelah kami tetap nggit menerapken kebiasaan baru. Terkhususna, Tuhan, i bas litna virus COVID-19, kebiasaan baru si harus ilakuken kami, e me pake masker ras cuci tangan. Enda pe, Bapa, Kam kalah ningetken kami lalap, gelah kami pe, Tuhan, tetap memberlakuken protokol-protokol kesehatan adi kami ndarat i rumah nari. Alu bage, Bapa, i je teridah maka kami selaku kalak Kristen, e me kalak-kalak si nggit tetap njaga kesehatan kula kami, Bapa. Bapa, i bas wari sendah pe, Tuhan, ertoto pe kami kerna bangsa ras negara kami, bage pe gerejaNdu enda, Tuhan, pasu-pasuNdu negara kami. Terkhususna i bas litna virus COVID-19 enda, Kamlah ngajari kerina pemerintah-pemerintah kami, gelah kerina pemerintah kami tetap mau memperjuangkan kesejahteraan kami kerina warga negara Indonesia. Bage pe kami, Tuhan, selaku warga negara Indonesia, ajarindu ka kami, gelah kami pe tetap nggit, Tuhan, mendukung program-program pemerintah si enggo iprogramkenna. Alu bage, Bapa, arah litna dukungan arah warga negara, la banci lang, Tuhan, negara kami enda tuhu-tuhu banci jadi negara si berkembang. Labo saja i bas situasi hidup sosial, tapi spiritualitas kami pe, Tuhan, banci tetap berkembang i bas Kam saja. Bapa, i bas wari sendah pe, Tuhan, gerejaNdu pe ajarindu, gelah gerejaNdu pe tuhu-tuhu banci jadi gereja si ngasup ncidahken terang Tuhan, i japa pe gereja enda ipanteki Tuhan. Gelah kehadiran gereja banci maba kedamen i bas Negara Kesatuan Republik Indonesia enda, Tuhan. Bapa, i bas wari sendah pe Tuhan, ertoto pe kami Tuhan, man kerina ngawan perpulungenndu, i belang-belang pelayanan Klasis Riau Sumbar enda. Pasu-pasundu kesehaten kami kerina Tuhan, kerina usaha-usaha pendahin kami enda pe tetaplah Kam Tuhan ikut campur tangan. Gelah alu bage Bapa, kerina usaha-usaha pendahin si idalanken kerina ngawan perpulungenndu, banci erdalan bagi sura-sura Tuhan saja. Alu bage Bapa, tergejap man kerina ngawan perpulungenndu, maka keleng ate Tuhan tetap lit i bas kami kerina ngawan perpulungenndu, Tuhan. Bapa, kami pe Tuhan selaku anak-anakndu ngaku maka kami enda kalak si erdosa. Alemindu Tuhan salah dosa kami, gelah metunggung kami kataken anak-anakndu, metunggung kami ngaloken pasu-pasu si reh i bas Kam nari saja. Enda toto sembah kami Bapa, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Gundari seh kita ku bas perpadanan man Dibata. Kegeluhen e me sada pemere Dibata si mbelin man kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken kegeluhen si enggo iberekenNdu man kami, gelah banci jadi dalan kami ersaksi bas doni enda. Jagailah kesehaten kulandu, gelah megegeh kinitekenndu. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken kesehaten si iberekenNdu man kami. Sabap adina sehat kula kami, maka pertendin kami pe ikut nge sehat. Gelah reh tetapna ukurta i bas ndalanken padanta e man Dibata, mari sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 381, ayatna si pemena, ibabai pemusik ras song leader. Mari ras kita ertoto bage pertoton si enggo iajari Tuhan man banta, ninta dage ras-ras melasken pertoton Tuhan. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga, bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. AlemiNdu salah kami, bage nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu alu tetap erpengarapen man Dibata, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.